Ӟечбуресь, эшъёс! Ӧтиськомы куное мон, Светлана Кибардина. Мон, Светлана Белых, умоесь. Ну, мон, Светлана Пикулева, чырткемесь. Ну, кызьы кылӥды ни милемыз огазея нимъёсмы, та передачалэн кузё луэммы, ну, огазея ужмы. Ну, та тодметъёс шоры сюбеггес учконо ке, озьы дыр со, но милемыз огазея на ми удмурт калыклэн нылъёсыз шуыса, та тодмет ведь, эшшо ми туж гажаськом, яратӥськом асьме удмурт культурамес. Нош со сяна милемыз огазеяло учкисьёсмы но. Ижкарысь удмурт нылпиос сярысь верано ке, соосты ӝоген огазеялоз «Нуныкай» центр. Та ӵектос но, но мукет тунсыко ужрадъёс сярысь вераськомы туннэ. Школаос усьто ӧсъёссэс дышетскисьёсызлы. Элькунамы удмурт кылэз дышето 214 школаосын предмет чотын, нош факультатив амалэн 147 школаос. Ижкарамы 15 школа тырше дышетыны, пыӵатыны удмурт кылэз пиналъёслы. Но удмурт кылэз дышетонын школа гинэ кыл уг куты дыр, семья но татын ачиз нырысь ик сюлмаськыны кулэ пиналзэ удмурт кылын дышетонлы. Ну, каръёсын улӥсь удмурт семьяослы тани кылзэс утён секытэнгес сётӥське, зэмзэ вераса, ӧжытгес ик карамы интыос, кытын вераськыны быгато пиналъёс ваче куспазы удмурт кылын. Югдурез тупатон вылысь «Удмурт кенеш» огазеяськон ӵектэмъя кылдытэмын «Нуныкай» центр, кудӥз ӵапак кык кылолыко пиналъёс понна чакламын. Ужзэ мытоз 9-тӥ куарусёнысен. Та центрын возьмало 2 аресысен 9 аресозь нылпиосты. Шудон сямен, кытын ке киужъёсын вырон сямен, та кык кылын вераськись пиналъёс удмурт кылзэс волятозы. Ну, выль кылъёсты тодозы, кызьы ке но ог-огенызы вераськонъязы. Та центрен тодматскон, презентация ужрад ортчиз Кызьпу арамаын 26-тӥ гудырикошконэ. Маша, кин со? Парсьпи. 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 Кызьы парсьпи каре? Кытын парсь, Софья? О, точно, парсь татын. Юанъёслы пиналъёс я удмурт сямен, я ӟуч сямен валэктон сёто. Ымныръёссыя адӟиське, шудон соослы кельше. Ӵапак таӵе амалъёс пыр удмурт кылэз дышетозы кык кылолыко нылпиос понна «Нуныкай» центрын. Ӵектослэн нырысь пумиськоназ Ижкармылэн пӧртэм ёросысьтыз пиналзэс удмурт кыллы дышетыны мылкыд карись анай-атайёс нылпиосынызы ӵош Кызьпу арамае люкаськизы. Адӟим интернетысь. Группа «Айкайын» лэземын, мар ай каремын вал, поттэмын вал. Отысь мон адӟи. И кык кыл тодӥсь удмурт да ӟуч нылпиос, кин тодо, лыктэлэ праздникамы шуса гожтэмын шуэмысь, ми лыктӥм татчы, потому что пимес дышетӥськом ӟуч кылын но, удмурт кылын но. Каръёсын улӥсь удмурт семьяослы анай кылзэс утён секыт сётӥське. Пиналъёс понна пумиськонъёс, кытын соос быгато ваче тодматскыса удмурт кылын вераськыны, туж ӧжыт. Туннэ таӵе пумиськонъёсты кык кылолыкъя «Билингва» центр но «Анай клуб» огазеяськон гинэ радъяло. Малпасько вал, куке но со капчи луоз пиналъёсты дышетыны удмурт кылын, мар сыӵеез, вераськоно гинэ шуса. Но табере валасько, со быдэс комплекс луыны кулэ. Со котькыӵе информация луыны кулэ удмурт кылын. Кызьы мон вера, телевизор, мультикъёс, интернетын, ну, оломаез со удмурт луыны кулэ. «Билингва» центр но «Анай клуб» нырысь ик бадӟымъёслы чакламын. Мылокыдо анайёс нылпиосынызы ӵош пумиськылӥзы, пӧртэм ужпумъёсъя вераськизы, киужен выризы, нылпиосынызы удмурт шудонъёсын шудӥзы. Анай бордысь кыл потэ. Семьяын анай ке малпаз, мон удмурт кыллы дышето нылпимес шуса, со дышетоз. Соин ик милемлы анайёсын милям ӵош кариськеммы потэ, адӟытэммы потэ, ми, удмуртъёс, мыӝо луыны ум пукке ни шуса ке валась. Ми интересный кыӵе ке азьёсын ужаськом, ми пӧлын дизайнеръёс но вань, олокудмы но вань, ми ваньмы интересный туж адямиос. И соин ик потӥз мылкыд сыӵе вот «Анай клуб» кылдытон мылкыдмы вал. Ог-огмес тодманы, ог-огенымы эшъяськыны, ог-огмылы кыӵе ке юрттэт сётыны, нылпиосмы удмурт кылзэс медаз вунэтэ шуса. Одӥген сое, со ужез ужаны туж секыт. Семья куспын тани турттӥськод, выркод, 3 аресозь тани милям нылмы садике ӧз ветлы, удмурт сямен ми вераським, собере садике мынӥм, бертӥз но шуиз: мон уг вераськы ни удмурт кылын, монэ нокин но уг вала. А татын ми анай клубен ӵош ветлӥськом нылпиосынымы, соос адӟо, анай ке вераське, анайлэн эшъёсыз но верасько, соослэн но нылпиоссы верасько, соослэн сразу мылкыдзы мукет луэ. Озьы люкаськылыса, кенешыса, анайёс валазы: пиналлы одно нимаз асьсэлы площадка усьтыны кулэ. Кичӧлтонэз улонэ пыӵатыны мылкыд сётӥз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Ижкарлэн мерлыко ӵектосъя конкурсаз пыриськыса, кичӧлтонэз быдэстыны 100 сюрс манет утыны кылдӥз. Кык кылъем нылпиос понна «Нуныкай» центр усьтӥськоз 9-тӥ куарусёнэ. Отчы 2 арескысен 9 аресозь удмурт пиналъёс но анай-атайёссы ветлыны быгатозы. Котькуд пумиськон-дышетскон пиналъёслэсь арлыдзэс лыдэ басьтыса радъяськоз. Кык кылэз тодӥсь нылъёс но пиос «Нуныкай» центрын пӧртэм шудонъёс но киужен вырон улсын удмурт кылын вераськыны быгатэмзэс волятозы, кылтырлыксэс узырмытозы. Вынь, выж. Даша, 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 ой! Ой, вынь. Ӟечок, вынь. «Нуныкай» центр сярысь тросгес тодон понна студиямы ми туннэ ӧтимы солэсь кирос анайёссэ, шуыны быгатӥсько. «Нуныкай» клубен кивалтӥсь Ольга Бикузина ми дорын куноын. Ӟечбуресь, Ольга. Ӟечбуресь. Но кык кылъемлыко билингва удмурт центрлэн кивалтӥсез, та ужзэ радъясез Татьяна Волкова. Ӟечбуресь, Татьяна Геннадьевна. Умоесь, нылъёс. Умоесь. Ну вот, билингва центре но озьы ик анайёс ветло сыӵе ик пичи-покчи нылпиосын. Маин висъяське билингва центрлэн ужез, «Нуныкай» клублэн ужез? Анай центрын но озьы ик люкаськыло нылпиосын ӵош анайёс. Билингва ужа анай-атайёсын нырысь ик. Со кык кыллыкъя удмурт центр. Татчы анай-атайёс ветло семинаръёсы, одӥг пол толэзяз. Соосты ми радъяськомы, соослэсь, шуом, кык кылолык сярысь тодон-валанзэс будэтон понна. Кызьы пиналэз будэтоно кык кыллэс тодӥсен. Озьы, озьы. Анай-атайёс ми доры лыкто пӧртэм юанъёсын. Соос вазисько ас шуг-секытъёсынызы. Татын ужало ӧнерчиос, кык кылолыкъя ӧнерчиос, логопед но нылпи психолог, кудъёсыз быгато котыр ласянь югдурез чакланы. Анай-атайёс дышетско, пиналъёс шудо со вакытэ. Со вакытэ нылпиослы ми пӧртэм программа радъяськомы вал. Ми Удмурт нылкышно кенешен но ужамы, нимаз но ужамы, но нылпиослэн пӧртэм сыӵе программа вал. Ми пӧртэм формаосын ужаны соосын тыршимы, соослы тунсыко мед луоз шуыса. Ку кылдӥз анай клуб, ну вот Ольгаен, ми чакламы вал тоже кыӵе ке но сыӵе просветительской уж нуыны, но мукет ласянь валамы, со кулэ ӧвӧл. Малы ке шуоно, анай-атайёслэн удмурт кылын асьсэ кожазы но вераськемзы потэ. Вот шӧдӥське, что карысь удмурт нылкышноослы уг тырмы кусыпъёс. Кусыпъёс уг тырмо, эшъёс уг тырмо. Ми зэмзэ но кылиськом вал семинар бере. Ну, сыӵе кошкем уг поты, ну, весь супыльтӥськом, зульыськом, весь вераськем потэ мар ке но, ещё кулэ на. Потому что, да, удмурт сямен сыӵе ӧжыт со, одӥг пол толэзяз зэмзэ но со ӧжыт. А люкаськиськоды вал кӧня кузя? Анайёс-а? Анайёс. Со уже пӧртэм. Пӧртэм. То есть семинар бере кылиськом, кин лыктӥз, вот кинлы тунсыко, ну, одӥг кадь адямиос со ӵемысь луо ни вал, анайёс. Ой, мар ке но кароно, мар ке но кароно, сыӵе пӧзе мылкыд, сыӵе потэ вал, мар ке но каром, люкаськем. Ну, Оля, тунсыко, а малы тон мынӥд со семинаре, тыныд мар уг тырмы вал? Тӥ семьяды вераськиськоды удмурт кылын, а нылпиосыд удмурт кылын верасько, тон Кузебай Герд нимо школаын ужаськод. Вот ваньмыз удмуртлыкен герӟаськемын вал. Малы тыныд, тон ачид билингва, шуом ини, а семья тынад билингва улэ ини. Малы тыныд со семинар журналист. Ну, котькуд калыклэн кытчы ке но потамез потэ ук. Мон аслам, ну, удмурт сяме мынам сыӵе, мынам возьдаськон вань. И нылпиослы но сое пыӵатӥськем. И вот соос возьдасько ведь вераськыны удмурт сямен. Мон возьдаськисько кыллэсь, но соослэн со возьдаськон сямзы вань, виразы соослэн со пыӵамын ни. И вот соослы возьматыны кулэ вал, что тӥ гинэ уд вераськиське. Татчы потомы сейчас, возьмато мон тӥледлы, что мукет нылпиос но зэмзэ но вало, верасько, мукет анайёс но мон верасько удмурт кылын. Мон дышетӥсьёс пӧлын гинэ уг вераськиськы, семья пӧлын гинэ уг вераськиськы удмурт кылын. Мынам вань адямиос, кинэн мон быгатӥсько, кинэн тон быгатӥськод. Улонын но, йӧломар сярысь но вераськыны. Гуразь пал кыл ӧвӧл. Конечно. Анай клублэн вань одӥг туж бадӟым плюсэз, татын пумиськонэз радъяны быгатэ котькуд анай. кудӥз мылкыд каре. Кыӵе ке тема. Да, да, буквально вот Екатерина Минзарипова ортчытӥз нылпиослы суредаськонъя мастер-класс, анайёс тоже туж мылокыдо суредаськизы со мастер-классын. Ольга ачиз радъяз вал пӧраськонъя мастер-класс, ми мастикаен ужаны дышетскимы. Со сяна ӧтчамы пӧртэм Мугур студиысь. Тренеръёсты, Мугур студиысь Вера туж мылокыдо ужа. Кин гинэ ум выриське, ми, Вера, ми доры ветлэ, кылсярысь, бизнес-тренер ми доры ветлӥз. Да. Кызьы нылкышно быгатэ аслэсьтыз бизнессэ кылдытыны но азинтыны. Со сяна ми вераськиськом, кызьы чебер дӥсяськыны, кызьы, ну, пӧртэм темаос сярысь. Пиналъёс шудо, кытын ке но вӧзады ведь. Шудо. Кин ке одӥг нимаз анай соосын шудэ, вошъяськыса. Либо ми быръиськомы сыӵе инты, кытын вань нимаз нылпиослы площадка. Кылсярысь, кыӵе ке но кафеын, кытын вань нылпиослы сэрег. Шудон сэрег. Аниматор вань-а? Ну, аниматор но уг луы, соос асьсэ понна, соос асьсэ понна ӟуч но, удмурт но верасько. Удмурт сямен тросгес вераськы шуиськод, и соос куспазы уже тыршо ни. Кылӥськом ини отын, верасько. И вот тӥ малпады, саклык ӧжыт нылпиослы таӵе люкаськонъёсын, соин ик кулэ нимысьтыз соослы кылдытыны сыӵе площадка. Шонер. Одӥг пол толэзяз яке, ну, арня вискын котькуд адями пумиськонэ лыктыны уг быгаты. И ми малпамы, что нимаз чакланы кулэ сыӵе образовательной инты, кытын нылпиос кылзэс волятыны быгатозы, кытын соос уж пыр кылэз пыӵатозы, выль кылъёс дышетозы, ог-огенызы вераськозы. Ну, шуом, сыӵе развивающий центр кулэ вал, мон малпамъя. Малы ке шуоно, тани ми презентациез ортчытӥмы Кеч паркы. Кышкаськомы вал, калык уз вуы шуыса, но калык люкаськиз, ми туж шумпотӥськомы. Со сяна, трос мылкыд каро егит анайёс лыктыны пичи нылпиосын, 2 арескозь. Ми нокинэ но ум возиське, лыктэ, пожалуйста, тӥ быгатӥськоды тоже пыриськыны ужрадэ. Но татын всё-таки вань сыӵе условия, 15 адямилэсь группаын адями тросгес луыны кулэ ӧвӧл, малы ке шуоно, соку пайдаез занятиослэн уз лу. И мон малпасько, вот, анайёслы семинаръёс, анай клуб но сыӵе дышетон, быгатонлыкъёсты азинтон центр, со быдэс система, со туж умой, мон малпамъя. Кызьы радъяны малпаськоды со уждэс со пиналъёсын? Тани кыӵе ке но нуналэ люкаськиськоды, кыӵе ке интыын, кытын, кыӵе нуналэ но. Конечно, ми сое уже радъям вань, ми со малпамын ини. Ми пумиськыломы субботаосы 11 часын Карла Маркса ульчаын, 395. Со милям развивающий центр борды ик ми итӥським, ми отын ужаломы арлэн пумозяз. Пока озьы сыӵе малпанъёс. А желание золо, эшшо но кыӵе ке малпанъёсмы кылдозы. Ну, уг оскиськы, арлэн пумозяз гинэ ужалоды шуыса, малы ке шуоно, тани билингваысь потӥз анай, анаысь потӥз. Со интыын, шуэ, лэся. Ну, мон малпасько, милям проектмы пока ар пумозь, чакламын, но ми сыӵе кышномуртъёс, ми оло мар но малпаськом, соин ик малпасько, со азинскоз, озьы гинэ кельтыны сое уз лу. Тем более, туж трос тунсыкъясько, али но тӥни презентациямес ортчытэм бере, туж трос толон но жингыртӥзы мыным анайёс, атайёс даже, та клубамы куриськыса, куриськыса уже, кин ке анай клубе куриськыса, кин ке тани уже нуныкай центрамы куриськыса. А соос котьку жингыртыса, выльысен гожтӥськыса лыктыны кулэ-а, яке вот кинлэн ке но йыраз шуккиз но, 11 час, суббота, мыно ай мон та тодмо адресэ. Одно ик гожтӥськыны кулэ, малы. Нырысь ик дышетӥсь кулэ дасяны материал. Кӧня муртлы. Ми дасяны кулэ инты. Ми дасяны кулэ, милям аниматормы тоже дасяськыны кулэ, кӧня нылпиен шудыны. Мукет ласянь, всё-таки инты ласянь. Отчы тросгес адямиос просто интыяськыны уз быгатэ. Ми кык группа, 15 адями максимум. Соин ик обязательно анай-атайёс, гожтӥське. Ми лыктомы, одно ик вералэ. Котькуд занятие ветлыны ӧд ке быгатэ, одно ик милемлы вераны кулэ, малы ке шуоно, туж трос мылкыд карисьёс, ми тӥ интые мед быгатомы басьтыны мукет нылпиез. И ещё вераме потэ на, что котькуд проект Может, ми малпаськомы ӝыны арлы, арлы сое, но солэн кулэлыкез вань ке, всё равно ми луонлык шедьтыны быгатомы сое азинтыны. Гожтӥськыны, вазиськыны кызьы шедьтоно тӥледыз, кытысь? Вазиськыны милемлы луэ интернет вотэс бамын, отын «Нуныкай» шуыса группалэн нимыз ВКонтакте группаын. И отын администраторез мон ачим ик, соин ик мыным либо вамаз гожтӥськоды, и яке мыным гожтӥськоды сообщениосы уже, и мон гожтӥсько, мон аслым список лэсьтӥ ни, уже кутскизы ни гожъяськыны. Ну, билингва центрлэн сайтаз но. Да, информация одно ик билингва центрлэн сайтаз луоз. Со сяна туэ сӥзьылысен усьтӥськоз мерлыко вотэс бамын билингвалэн бамез, отысь но информациез адӟыны луоз. Малы ке шуоно, ми та проектъёс ог-огеныз ик герӟаськемын, ми кусып возиськомы, соин ик тӥ быгатӥськоды мыным но вазиськыны, мон информациез тодӥсько. Со сяна, вераны кулэ, анай клублэн али валтӥсез Лена Ильина, солы озьы ик луэ вазиськыны. А тани дышетӥсьёс, дышетӥсьёс шуиськом, отын киужъя, крезьгуръя шуыса, мон тодӥсько, луоз занятиос, кылэз волятонъя луозы нимысьтыз занятиос. А кин дышетӥсьёс луозы? Ну, дышетӥсьёсмы милям тоже тужгес. Ну, асьмеос но нуиськом занятиосты. Татьяна Геннадьевналэн туж трос опытэз ини бере, со милям кылэз волятэ нылпиосын, чебер вераськыны дышетоз, даже не дышетоз, а ми сое уже просто кылмес волятом уже. Ачим мон киужен выро, мар ке но творчествоя, творчествоя шуо мон сое. Ну, мыным потэ, тӥни таӵе занятиосын, зэмзэ но, таӵе урокъёсын тросгес вераськыны кулэ, а не дышетыны дыр, а? Зэмзэ но, ми валтӥсез со малпан, именно вераськон. Мед вераськон кылзэс мед волятозы, мед кылозы, ӵемгес мед кылозы удмурт кылэз. Пиналъёс одно ик кык кылэз тодыны кулэ ни-а, яке вот мылкыдыз вань но уг тоды на удмурт кылэз, со но лыктыны быгатэ-а? Пока ми вань категориосты кутыны ум быгатӥське. Малы ке шуоно, вань нылпиос, кудъёсыз верасько удмурт кылын, вань нылпиос, кудъёсыз валало удмурт кылэз, но мар ке но йӧндыро вераськыны, и вань нылпиос, кудъёсыз удмурт кылын уг верасько на, но анай-атайёслэн вань мылкыдзы. Вот ми басьтӥськом только кык категориез. Вераськисьёссэ. Вераськисьёссэ но валасьёссэ, кудъёсызлэсь ми, шуом, вераськонзэ быгатӥськом ещё ӟуч кылэз ӧжытгес пыртон понна, малы ке шуоно, кызьы одӥг пинал уг ке вала, ӟуч кылэ выжоно луоз. Озьы, ми принципиально малпаськом нуыны занятиос только удмурт кылын. Удмурт кылэз вераськон. Мед соос именно валалозы ни, мед кылэмын луозы ни удмурт кылэз, соослы секыт просто луоз, если лыктӥзы ке тодытэк. Номырзэ уз валалэ, соослы асьсэлы шуг луоз. Просто мӧзмыт луоз. Мӧзмыт луоз. Кин тодэ удмурт кылэз, соослы луоз мӧзмыт. Мукет ласянь, нылпиослэн ведь ӧвӧл сыӵе: ойдо, ой, мыно ай мон удмурт кылэз дышетыны. Соослэн вообще йыразы ӧвӧл сыӵе валатон дышетыны кылэз. Соос понна валтӥсь со уж, деятельность, мукет кылын вераса. И со вот деятельность пыр как раз туж умой кыл воля. Соин ик досуговый центрын ми пӧртэм ужез быдэсъяса, удмурт кылын вераськыса, шудыса, кырӟаса, ми азинтомы кылэз. Со тӥляд кыӵе ке но урокъёсын малпамын, урокъёсын выллем, ну, урокъёс выллем, со занятиос луо ни, тани 2 арескысен 4 арескозь нылпиослы 15 минут занятиосмы луоз, собере перемена шуом сое ни, потозы соос, шудозы милям. Аниматор-а, мар-а шуом ини, Лена Фроловамы шудоз нылпиосын. А бадӟымъёсызгес тросгес занятиоссы ортчозы, кемагес, 30 минут луоз со милям. Но тоже шутэтском, переменаосмес ортчытом, ваньмыз со удмурт кылын луоз. Соин ик соос час но ӝыны, шуом, бадӟымъёсыз, но час куспын пичиосызгес, соос та дыр куспын кылозы, уже макем со сыӵе бадӟым плюс луоз, быдэс арнялы соослы эмоциос но луозы, удмурт кылэз но кылэм луоз ини, вуоно арнялы нош ик кылзэс тросгес но волятозы. Анай-атайёс ваё но кельто пиналъёсыз. Быгато пукыны, соос быгато пукыны, учкыны, кызьы ми ужаськомы, юрттыны милемлы. Пожалуйста, если бадӟым мылкыдзы вань ке, ми быгатӥськомы анайёс пӧлысь кинэ ке тоже кутыны дышетӥсьёс пӧлы. Али вераны луоз, практически вань дышетӥсьёсмы, Вера Степанова, Вероника Фёдорова, соос анайёс пӧлысь. Егит анайёс. Егит анайёс пӧлысь. И со сяна вераны кулэ, что со просто огшоры тани, ну, ортчытом ай занятие, тазьы малпаса радъямын ужмы ӧвӧл, милям, кылсярысь, туннэ ортчоз педсовет нимаз, кытын ми чётко валаны кулэ, кызьы ми ужаны кулэ, марлы саклык висъяны кулэ, и мар милям пӧрмыны кулэ. И ми весяк пумиськылом но ортчытылом рефлексия. Шонер-а ми ужаськомы, милям ваньмыз-а пӧрме, мае воштыны луоз, кызьы тунсыкогес ужмес карыны луоз. Соин ик милям туж ваньмыз серьёзно. Ну, тӥляд асьтэос но дипломен дышетӥсьёс. Озьы, озьы. Куронды ӧвӧл дыр ук тӥни та удмурт общество бере одно удмурт дӥськутэн лыктоно шуыса? Ӧвӧл. Мон тани туннэ но удмурт дӥськутэнэм лыктэ но. Ну, пичи ке, кыӵе ке но, может быть, элементэз луыны кулэ, но ми малпамы ини, сыӵе идеяос но вал. Вуромы огкадь чебер дэрем, вот соиз милям кыӵе униформа выллем. Милям анай клубен кин кивалтэ шуом ни, тани мон нуныкаен шуиськом вал, билингваен. Ми шуиськом, асьмелы вуром тазьы дэрем и ветлом. Мед ваньмыз тодмалоз. А мыным потэ, кулэ ӧвӧл со, тодӥськоды-а, малы? Ну, со малпан гинэ вал. Малы ке шуоно, тани али со бордысен ик тани мылкыд, малпан но кылдӥз, шуиды, ой, ведь со удмурт кыл дорын гинэ уг улы со, кыӵе ке но школаын, классын гинэ уг улы со, огшоры улонын, огшоры урамын но кутӥськыны быгатоз шуыса, огшоры дэремен но, кыӵеен ветлӥськом асьмеос, модной дэремъёсын, дӥськутэн. Сыӵе дӥськутэн но удмурт кылын вераськыны луэ шуыса. Кыл со туала шуыса. Туала. Ну, вот туж тунсыко учырез быгатӥсько вераны. Ми туэ гужем пиеным ветлӥм Москвае. И ми кузпалэным музейын вераськиськом удмурт кылын, со шуэ, татын на удмуртъёс вань. Мон шуисько, Москваын но, шуисько, пе, удмуртъёс уло. И со мынэ, а залын пуке вал кышномурт, вӧзаз мынэ но шуэ, ӟечбуресь. То есть нылпиослы, да, соос валало, что татын но вераськыны удмурт кылын луэ. Просто ми, анайёс но дышетӥсьёс, сое, наверное, ещё огпол соослы возьматыны кулэ, что удмурт кыл со котькытын луыны быгатэ. Что удмурт кылын вераськыны луэ котькытын. Мед удалтоз, мон туж оскисько. Удалтоз ваньмыз, собере азинскоз та проект одно ик. Малы ке шуоно, кулэяськон вань. Кылдӥз ӵектон но. Со бордысен дыр кылдэ ӵектон. Куке кулэяськон вань, куке кулэяськон вань, конечно. Бадӟымгес арлыдо пиналъёслы но азьланяз, оло, кылдоз ӵектонды, малпанды. Туж сӥзем потэ, зэм но, паськыт-паськыт мед ӧръяськоз шуыса та ужды. Тау кыл шуэме потэ Татьяна Геннадьевналы, малы ке шуоно, та проект борды но ӧй но кутӥськысал. Малы ке шуоно, со ваньмыз со проектъёсты лэсьтыны кутскисько, со туж шуг. Кутсконэз туж шуг, зэмзэ, мон бӧрдыса но куддыр пукисько, жингыртӥсько, уг пӧрмы мынам, уг лэсьты ни шуыса малпасько. Но со поддержка кылэз но шедьтэ, кызьы вераны, со интыяз пуктыны быгатэ, кызьы кулэ валэктэ. И вот со кулэ опыт. И, ну, трос адямиос сыӵе ӧвӧл, кудъёсыз зэмзэ но юрттыны дась. Небыр понна просто юрттыны дась. Потэ ке лэсьтэмды, ойдо лэсьтом, мон юртто, мон солы уйин но жингырто, ӝыт но вуо дораз, чаен но со монэ секталоз, всё, давай, люкаськы, давай лэсьтӥськом, азьлань мынӥськом. Вот сыӵе тау кылъёс, конечно, верам потэ. Бӧрдӟытод ай монэ. Ну, таӵе эшъяськись командады мед бордаз эшшо таӵе ик адямиосты люкалоз на. Тросгес мед луоз таӵе анайёсмы. Тау. Тау. Тау бадӟым. Тау.